Mai te Kāreti o Te Aute ki te Kura o Tīpene, ko ia te Minita Whakawhanake Rohe, te Minita hoki i ngā take moana, ā, take ika anō rā hoki, ko wai kē atu, ko te matua o te ao tōrangapū, ko Matua Shane Jones. Tēnā koe e te matua, e mihi ana ki a koe. Kia ora, kia ora, kia ora, ngā manaakitanga ki a tātou katoa. E te matua, kātahi anō au ka kōrero ki a Willie Te Aho, ana, hei tā te Pāti Māori, ko ia te perehitini tuarua tāne mō rātou, ō whakaaro ki taua kōpoutanga e te matua me te mōhio iho, ehara ia i a Tipene, nō Te Aute kē a Willie, engari ko ia te perehitini tuarua o te Pāti Māori, pēhea ō whakaaro? E hoa ko tēhea te Willie katoa ka hinga ko Willie Jackson ko Willie Te Aho rānei. Engari te āhua nei, ko oti a Willie Te Aho māna e pīkau i ngā rongoā kia māroro ai te tū o te whare o te Pāti Māori, Hei aha māku e whiuwhiu kupu ki runga i tērā whare mā rātou anō e rapu me pēhea rānei he rongoā ka kitea. Ā, ko tītakatakangia te whare, ko hauruturutungia, engari, ā, he aha oti te raru, kia riro mā te iwi anō e whakatau ko tēhea te huarahi e whaiwhai mā rātou, pēnā ko te Rōpū Reipa, ko Willie Jackson, ā, pēnā ko te Pāti Māori, ā, ko ngā Kākāriki. Engari aha te, te hanga nei, he nui te mahi kei te aroaro o Willie Te Aho, ehara ia i te tangata ngohengohe noa iho nei, ā, kei roto i a mātou i Te Tai Tokerau, nā, ko Hūhana, ko Karangahia e Ngāti Hine, a Ngāti Hine, ko Hōhana, nā, ko te tamaiti o ngā Ngāti Wai, ā, me a Edwards e karangahia ana, ā, ko Arewhana, nā, kei konā a Wulu, Kei konā Maria Meno e whakataetae kei te haere kei taku rohe kei te nota. Ka tika marika tēnā, me taku mōhio, ā, he whakautu tā Ngāti Hine me Ngāti Wai ki ēnā kōrero āu. Engari, e hoa, te Willie Te Aho nei, e moe ana tāua ki a ia, he tangata atamai, he tangata ururoa. Nō reira, kāre e kore, kei a ia ētahi mātauranga, ētahi pūkenga hei ārahi i te Pāti Māori ki te tōnuitanga i reira rātou i kō tata ake nei. Engari kōrua ko Tama Pōtaka e hoa, kua tōia kōrua. Ana, kōrua ko te Minita o Te Papa Atawhai nei a Tama Pōtaka ki te Kōti Teitei o Te Whanganui-ā-Tara e te Environment Law Initiative, ko te pūtake, ko tō whakaheke, Mā te 5 miriona tāra te utu hāmene ki te rāngai ika mō ngā ika me ngā mātaitai iti rawa nei ka kohia e rātou. Kua poroa hoki e koe e te matua te Fisheries Observer Programme. Kōrero mai mō tēnei take kei mua i te kōti, ko kōrua ko Tama kei mua i te kōti. Kōrerohia mai ō whakaaro. Āe, ā, me ōhiti mārika ahau i ēnei kupu wāku e, e me, hamumu ana, puta mai ana i ēnei ngutu ōku tā te mea e, e takoto ana i te aroaro o te kōti. Engari rōnō tēnei rōpū e akapātaritari ana i ngā minita, ko te ELI Group. Hei tā rātou, horekau e tika ana kia whakaitingia te utu e utaina ana ki runga i ngā kamupene mahi ika. Engari, hei tā rātou, pai kē me hakataimaha e mātou kia tino, kia tino whakatikatikangia te utu ki runga i ngā kamupene, ā, mō ngā mahi e tika ana mā rātou utu mō te rangahau i ngā ika, ā, mō te haere ki te moana, mēhua, tatau haere ai te tini o te ika. Engari hei tā māua ko te Minita e rapu ana māua me pēhea rānei te mahi ka whakaranea, me pēhea rānei ngā huatau, ā, ka maha ai, ā, me pēhea rānei, ā, ngā hua a Tangaroa e, e, ehara i te mea e hokaina ai ki rāwāhi anakenake, engari ka whakamahia kia whai oranga ai te iwi. Nā, ko te āhua nei, ko te wero kei te rōpū nei a ELI, hei tā rātou, ko te mahi i oti i a māua, ā, horekau e tika ana i raro i te takoto o te kupu ki roto i te ture. Waiho mā te kōti anō e hakatau pēnā ko tā rātou e, e whakapae nei, e whai ngako ana, ko tā māua rānei i whakatau ai, e whai tikanga ana rānei. Pēhea ngā iwi Māori e te matua kei te, kei te whai hua i ēnei āhuatanga, kei te whai hua i a kōrua ko Tama, ka whai hua rānei i te, i te mahi a te ELI nei? He tōtara wāhi rua. Ētahi o ngā iwi e, e kite ana rātou ki te kore rātou. E whakamahi i ngā pānga i whakawhiwhia ki a rātou mai te wā i a Tā Māhuta, i a Tā Rātima, i a Matiu Rata, i a Tā Tīpene i te whakawhiwhinga mai i te Karauna i ngā pānga ika ki te kapu o te ringa o ngā iwi Māori, me pēhea rānei he oranga ā-pākihi, ā, he oranga ā-kamupene ka kitea. Nā ka wētahi kē atu e āwangawanga ana ko te itinga haeretanga o ngā mau o te moana, nā hei tā rātou, me hakamutu e māua ko Tama te poroutanga haeretanga i te takeretanga o te moana. Me haka, me hakamutu e mātou i taua mahi. Engari e hoa, me, e kore mātou e pai kia riro mā ngā hakaahua o rāwāhi haria mai ai ki konei hakapōhēhē i te marea ki, ki tō tātou motu. Kei a tātou tētahi pūnaha ko tōna ingoa ko te quota system. Tēnā tauira, nui noa atu te kōhaehae mai ngā iwi o te ao i te kaha pai o tēnā pūnaha hei tiaki i ngā ika kei a tātou, kei tō tātou whenua, kei tō tātou motu, kei te, kei, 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 kei ngā moana me ngā kōkorutanga kei, kei waenga tonu i te Moana-nui-a-Kiwa e pakipaki mai ana ki te Ika-a-Māui me Te Waipounamu. E hoa, mō te, te tungi i te ahi, i te puku o te tangata, kia, kia whitawhita, kia pūkauri, kāre i kō atu i a koe. E mihi ana ki a koe e te matua, ā, rawe tonu, rawe tonu te whakarongo ki a koe, ā, te whakawhiti kōrero ki a koe, ia te wiki, ia te wiki i te karere nei, ka mihi te ngākau ki a koe e te Minita, te rangatira, ā, Matua Shane Jones, tēnā koe. Hei konā.